Kardom, neli Claret Beypi, pini abirta angton pen arju-ik tha. Karbi alongle Safura Begum kacherai piver pen case remdet aphi ta kelangding aputhak FHASM pen KAAC aphan kapinrem. Assam angkang along aron re pen keche kebi aso atum kacherai kedo-an atum aphan ketharli asai dengponbomlo. Lasonthotsi Diphu rongsopi Arboretum and Craft Center athengno along amat kedo Pradip Terang alongle kedamtang ningkan phlikep pen inut keche kebi aso Safura Begum aphansi padobomlo. Bonta non apor ahut abangke longle ahemphu Pradip Terang abangke methang kachedopo pura kipudam ahut abangke longle ahemphu aphan abangsi kether kehapdun pen pachedam juijuisi klembom. Aphong aphong lasonsi Safura Begum abang kacheplangver ajok court along lamhoi pidamlo. Lapen alamhoi sitame Pradip Terang haidet aphi anta dampipedetsi kedo pathirbomlo. Lapen anparta kedamtang 2024 aningkan Chiti achiklo niphai 11 arni sitame Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Safura Begum aphan alo paledamsi hearing aphan hanglo. Bonta Safura Begum abangke KAAC aphan langplotsi hearing ahut damdedetsi longle along abangke kedo ma kedosi KAAC pen alo kepale alam abangke lam marek ta tintedetlo. Laso ajok kedamtang Paipai niphai 22 arni kangsam porphai 4 apor malom Forum for Hills Autonomous State Movement ahin pen adim along damsi Pradip Terang along kacherai piver Safura Begum lapen longle along kedo atum an abangke nithom angbong longle along pen kepadam-etji aphansi apor hotponlo. Bangso kedamtang FHASM akongchunbang Peter Tisso kaningjepon abangke Safura Begum abangke longle Pradip Terang alongle kacheraiji aphan loksi bor-iponlo. Bonta lamhoi sitame remdetlo lapen KAAC along hearing kehang ahut sitame KAAC aphan langplotsi dam haihedetlo. Lasi KAAC atum sitame hearing kedamdedet pen ahut amatsi KAAC atum abangke laso asai abangke klemphit nangji apotlo. Bonta non abangke a-file abangke bikok. Lasi lapuson abangke KAAC kejo atum sitame lake isi kethedung kechokche do. Lasi lapuson KAAC atum keklem kechokche aputhak FHASM atum pen KAAC aphan pinrempon. Pini nelitum Karbi, ilitum longri longpat kachinghon asong japo kedo-an pen nelitum dak Karbi alongle along keche atum, particularly dak Miya Safura Begum pu atum dak do bor-i varetlo. Alanglitum aphan longle ahemphu pen sitame aphong aphong lo, alanglitum aphan dak pen chetereng pu pupiklo. Sitame alanglitum do bor-i varet Karbi aphan lapusonsi langplotsi alanglitum dobom. Lasi pini sai jokje ilitum Hemprek ta hangbomlo, sitame Hemprek longle ako ilitum alongri jong, alongle along jongsi bang keche kebi atum dothip pulote mo labangso Hemprek longlok pu sitame alanglitum asi vanpi chot asonsi mandetpo. Apotsi nelitum pini party chipupe, dhorom chipupe pin pen la keche aron re pen dak kedo atum aphan pacheterek toiji aphansi nelitum sodak pen dak alanglitum aphan nelitum dak nanghumrisi puponlo. Lapen alanglitum aphan lapu-an chot ta kalilang je Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame alanglitum aphan tarik 11 arni hadak hearing hanglo. Bonsitame alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame langplot. Lapen nelitum kipu kangtung Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame alanglitum aphan hearing phalo council pen sitame alanglitum nangche-attend-edetlo, hearing chevangvedetlo. Bontame next council atum further step abang klemkledetsi a-file abang bikok. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council la isi thedung a-mistake do pusi nelitum jongpon nangkokpo. Lapuson jongsi Karbi alongle aphan aron ateng pen ilitum a-rights kachelongji aphan council along kachehang sitame council atum lapuson cooperate dunde pulo tangte Karbi Anglong penasi kejok van kedo alang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan sodak pen nelitum pinremlo lapen la prapjin pen labangso eviction nangji pusi alangli Autonomous Council aphan nelitum choningriponlo. Lasi Safura Begum abangke Karbi alongle si kacheraiji aphan kabor-i binong apotsi nithom angbong longle along kedo ahem arit do-an sitame chipri ponsi cheterek vek nangpo. Kali pulote nelitum JCB vansi ahem pri pon nangkokpo. Lapen nelitum ahin pen nithom an apor hot ponlo. Nithom abangke ajak dinglen apotsi KAAC ahin pen sitame asai amo cheklem pon nangpo. Jongsi klem ponpe pulote nelitum ahin pen sai klem pon nangkokpo. Laso ahut kopine akesung dokok pulote KAAC atumsi adai che-en nangji puta ningje ponthu. Jasemet ningduk meme alam pensi itum vanglo. Athe labangso alongle non itum karjaprong adim lake Karbi alongle binong. Non hejong pen kali labangso ahemphu dak alongle kacherai. Ningkan phlikep an do kaikai lo ahemphu abang dak kedo seta labangso Karbi alongle along ladak inut Safura Begum pu a-osopi alangli labangso alongle along cherai detsi pini an sitame ahemphu atum chevanglo pulote chedopo pulote latum an plungjui plungjui dak pedo longle lasonsi theklonglo. Lasi pini itum ningduk pensi dak vanglo, song do-an pen, dhorom do-an pen, nelitum labangso Safura Begum aphan nithom an apor pilo, alangtum labangso alongle pen, Karbi alongle kedo ape alangtum dak cheterek vek nangpo, athe pima ladak Karbi atum methang longle jongsi chedo longle, methang adim jongsi itum chedo longle, bang atumsi nangkethi, bang atumsi nangkecherai pulote lake itum therak meme alam binong. Apotsi nelitum pini ladak sodak pen labangso non kedobom Safura Begum atum alangtum labangso alongle pen la nithom amung cheterek vek nangpo, jongsi cheterek thekthedet pulote nelitum ladak song do-an pen lapen nelitum dak akaprek kaprek atum pen dak chingrumsi nithom apin atum vangthusi labangso adak kedo alongle aphelang hem rit kadokave nelitum dak pen katharleji aphansi nelitum chesik nangkoklo. Athe pima ladak alangtum kedoji thang a-right seta ave. Alangtum aphan dak council pen ta hanglo, latum damde, lapen police along ta case pilo, case ta remdet, alangtum thangnat a-documents ta ave, ladak kedoji thangnat a-right ta ave. To pini nelitum ladak kevang athe abangke ladak inut Miyapi keche so ladak along aron re pensi illegal occupation lo, alangli ladak cherai bor-i, Karbi Anglong alongle cherai bor-i pu along pensi nelitum vang. Dak kelang ateng lo putangte latum alanglitum valid documents amatsi ave. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum tame alanglitum aphan aphong aphong hearing hanglo, setame alanglitum a-documents kavedet ajoine alanglitum kaphere dam ahere. La-anchot kali alanglitum setame kedamtang arni police case apilo setame alongle kali ahemphu kalidet apot alanglitum labangso case setame remikdetlo. Lasi nelitum ahin pen pini kachingrum abangke ladak party chipupe, song chipupe, Karbi tangte Karbi, Karbi alongle jok nangji pu amen pensi labang lo. Athe kedamtang arni itum theklongpiklo. Longle ahin nepdunpo kaprek kaprek atum tangka maha pensi compromise lapuson adukpiklo. Amatsi Karbi alongle non puta jok un-edetlo. Non nelitum abang abangke nuclear sap pen lo je Karbi atum alongle abangke jokvek nangpo, tangka maha len offer setame nelitum kroikrelo. Lapen latum aphan arni kehot ateng nelitum ahin pen, song ahin pen arni hot-iklo, nithom angbong alangtum dam-ik nangpo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council setame nithom angbong abangke apor enpiklo apot alanglitum sai amo abang chiklem nangpo. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council la sai amo abang chiklem ponpilo putangte nelitum song ahin pen ke nelitum chiklem nangji asai abangke nelitum klempo. Akenangsot pulo tangte nelitum ladak JCB van setame nelitum eviction asai setame deng nangkokpo, lake mo Karbi Anglong Autonomous Council atum ilitum aphan adai nangpilongle, alanglitumsi lake adai che nangkipsi itum ahin pen sodak pen alanglitum aphan pachini. News report, KTV News. West Karbi Anglong District angkang Lakha pho Rongkhang MAC constituency angkang Langhan Pathu aklam along BJP Rongkhang Mandal Committee pen chepatirpi ponsi kedamtang Paipai niphai 22 arni BJP mass joining ajaimek paman pon. Jaimek pangchengche aphrang Bordongka along kedo BJP asai hem kimi ingpu pon. Labangso aphi Langhan Pathu aklam an pali damsi mass joining ajaimek pangcheng pon. Bangso ajaimek along Rongkhang APHLC CC Rensing Bey lapen pangrum chunbang Babu Tokbi lapen kaprek kaprek bangphu atum methang asong bang 1102 arat BJP along chingbedun ringting. Bharat माता की। BJP जिंदाबाद। BJP जिंदाबाद। Team Karbi Anglong जिंदाबाद। Team Mass joining amei along aling sarpo mate CEM Tuliram Ronghang kejai pon ke Rongkhang MAC constituency along kapachingthur nangji ason an isi pen isi kepachun ponji aphan bor-i ponpo. Non BJP asong along nangkachepa-okdun atum aphan aning aklong pen dengponsi ning isipet pen klemrappet damrappet nang. Kachingthur asai an mate sorkar pen nangkele anta kepale-etji aphan bor-i ponpo puta mei along ningje pon. Jharkhand pen vang ho, Bengal pen kevang ho, Bangladesh pen kevang ho, Manipur pen kevang atum ta Tuliram Ronghang dotik ke longle phelang nangpipe, dimklong nangpipe pu waida klarsap ningje lo. Pu Forest Protection Act ateng pen 2006 ateng pen nelitum 2236 abangphu atum aphan MLA khai pen longle patta inglong aso tet atum aphan ron damlo. Rongkhang constituency arlo prekjam kachingthur ason lapen Langhan arong arat pen Pinpur alo along kejong pon anta isi pen isi ningkan isi angbong pachun ponpo puta rat athengno lamchak chipi ponthu. Kechengsi ke joining a-program Rong Koroi along biponlo, bang 3000 bak do. Congress pen APHLC nangjoin lo. Laso aphi abang ke Hongkram along bang 225 abangphu bangphi atum Hongkram along nangjoin lo. Laso aphi abang ke Tika along J.I. Kathar arong lo, J.I. Kathar ik asomar atum si patirpi ponsi bang 1000 ra bang 201 abangphu bangphi atum APHLC si ke-ongdun aphai atum Congress che-o si BJP party along chepakdunlo. Pini dak file kelong ke abarim Congress district dun maiphu lapen ke senior spokesperson abarim EM Rensing Bey akehai tame Congress pen che-o si BJP party along nangche-o, nangche-o. Lapen nangvang, lapen nangparta. Borthoiso pen Priyanka Balmiki, KTV News. Longle phelang le avete KAAC lapen Sixth Schedule ta donangji. Laso pensi methang alongle phelang abangke kethirthip kachiraikom dovek nangji. Lasonsi non malom social media along kachethang plup aputhak kedamtang Paipai niphai 22 arni Phuloni along kedo Revenue Circle Office along hamphang asong do-an chingrumsi ARO aphan lo kipidam. Lo kipi nangkok ke KAAC pen keparai pon, lease patta kipi ponji aphan hukum kipi pon along ning kangsamsi chepaklang pon. Kedamtang KAAC CEM Tuliram Ronghang kaningje 1951 aphrang kevang atum aphan anchotsi longle patta pi pon thekchotji. Sitame bangso aphi kevang atum aphan abangke longle patta pi pon thekthe pu alam keklang alamthe sitame hamphang asong pen ningje pon. Jongsi KAAC CEM Ronghang kaningje pon ateng pen 1951 aphi kevang atum aphan longle patta pi pon thekthe pulote non kedo-an alongle patta sitame ingthan pon et nangji pusi hamphang asong pen kehang pado pon. আপোনালোকৰ মতে? না, না, সেইটো নিশ্চয় কৰিব পাৰিব। এটা পৰিষদৰ সদস্যই যদি, মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই যদি স্পষ্টকৈ যিহেতু কৰা হৈছে, সেইখিনি কথা কোৱা হৈছে, আৰু যিখিনি কৰিব লাগে সেইটো আমাৰ নিজৰ নিজাববীয়াকৈ কৰিব বিচৰা সেইটো নহয়, সংবিধানিক যিটো, সেই সংবিধানৰ মতে কৰিব গৈ আছোঁ আমি। আৰু যিখিনি কৰি আছোঁ আমি সংবিধানৰ মতে আমি গোটেইখিনি আজি ইয়াত আহিছোঁ, সংবিধানৰ মতে যিটো লিখিত আছে বা সংবিধানে যিটো আমাক সেই আইনখিনি দিছে, সেই আইনৰ মতে গোটেইখিনি আমি সেইটো কৰি আছোঁ। আৰু সেইটো যিমানখিনি 1951 চনত বা 1951ৰ পিছত যিমানখিনি পট্টা পোৱা হৈছে, তেওঁলোকক সেই গোটেইখিনি পট্টাখিনি ৰুট কৰিব লাগিব, সেইটো ৰিভক বা কেঞ্চেল সেইটো কৰিব লাগিব। সেইটো যদিহে 1951ৰ পিছত ইয়াৰ আগৰ পৰা যিসকলে অহা, তেওঁলোকৰ যদি ল'ৰা, তেওঁলোকৰ যদি সন্তান হয়, তেওঁলোকৰ পৰিয়াল, তেওঁলোকে সেই লেগেচিৰ মতে গোটেইখিনি পট্টাখিনি পাব। কিন্তু নতুনকৈ যিসকলে নন ট্ৰাইবেল অনা অসমীয়াসকলে 1951ৰ পিছত আহিছে, কিন্তু তেওঁলোকে সেইটো মানে পট্টা পোৱা বা সেইটো সংগ্ৰহ কৰা কোনো এটা যোগ্যতা বা সেই অধিকাৰটো সেইটো নাথাকিব সেইটো। আৰু ARO aphan lo kipi aputhak abangke kedo-an sitame ARO atum pen chingki chethan ponsi KAAC mate angsong along an lam pale ponpo pusi ARO asai hem pen lamchak chipi pon ringti. Iji pusi pujon. Ako next arni bang ningje thu ladak center along, center hala festival bibi arong koson adim ta. Hala dak alangli kaningje abangke 1951 pen aphi kevang atum aphan abangke patta pipe, 1951 aphrang kedo atum aphansi patta pijoji pusi alang pu. Sitame alangli abang klardak pen statement ta pi-ai helang lapen klardak pen Karbi Anglong arat aphan ta pachinine lang ladak. Sob ta kemanghu alongsi dolang. Ahokpet alangli 1951 aphi kevang atum aphan ke pipe pote alangli abang ningje dak hai nangji, je 1951 pen aphi kevang atum aphan ke patta ta ingthan lap nangji. 1951 pen aphrang kevang atum pote dak ke kom se kom non tribal atum abangke 1% ma 2% bak si dochoji. Itum Karbi Anglong ta. Tame alanglitum non itum ketheklong abangke 1951 pen aphrang kevang atumsi patta kadokave ta hithi along pen, hithi burwa pen chenglok 80-90% ke nonsi nangplengset pule pu nangchoklang. Tame patta abang alangtum arideng dokok lasi. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.